Mi hermana fue a ver una parte. Y yo mientras voy a ver cosas. Porque puede haber sangre. Es que aquí hay zombies. Dijeron que habían zombies. ¿Qué te pasó, hermana? Se ve algo allá. No sé qué pasó. Vamos a ver. Tranquila, no te asustes. ¿A dónde fue eso? ¿Se escuchó por acá? Yo igual escuché algo. Por aquí escuché algo. Pero espera, debe haber un espíritu dentro de la pared. Ve. Hay que ir a una parte que tenga mucha luz. O sea, ya estamos en una cosa que tenga mucha luz porque los zombies viven en la oscuridad. Porque se queman en el sol. Tenemos que ir a una parte. Adentro está muy oscuro. Está oscuro dentro. O sea, no tanto, pero hay que... Hay que avanzar. Tener la luz siempre. Chicos, den un like si quieren otro video de miedo o que mande. Después voy a hacer un video de andar en patines. Voy a hacer un video de andar en patines. Como ven, estamos un poco en la oscuridad y nosotros estamos aquí, pero vamos a estar un poco en la oscuridad porque arriba hay unos zombies, pero nosotros acá hay un poco de luz para abrir y acá vamos a abrir un poco la ventana para que... ¡Oh, vieron! Cambió de color. A ver, allá hay zombies. No sé si podrán ver allá que hay como un poco de oscuro. Hay que ir a ver algo. Yo voy a ir a experimentar allá abajo de la cama. Hay algo dormido, muerto. Hay que ir a buscar para abajo, hermano, vamos. Porque aquí te lo aseguro que les va a pasar algo y no queremos que nos pase nada. A mi hermana yo no quiero que le pase algo. Yo prefiero que muera yo y mi hermana porque mi hermana la quiero mucho. Y le quiero dar un besito, ven acá. Hola. Esta es la cocina. Yo metí como ven, allá hay muchas cosas, hay un viejo escuadrón, los perros peleando por allá, en ese auto, allá, ahí están peleando, están jugando de todo. ¿Ven esa cosa? Esa estaba ahí. ¿Te acuerdas que esa cosa estaba ahí? Esa cosa para ahí. Oh, mi celular está descargando, chicos, tendré que cargarlo y después hacer videos de